Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai bai je bo Kaubru no nai ye mchi tongnai rao no skangther wo khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini yo chung joto si ye tongmo dei khe Tripura ni MP election le betha khe samphai ye phai ha. Aboro wo chung joto pho no taoh wo bre bre khe ong ye tong, chung joto sipai ye tong khna. Are pho sipaimo ni bsing rao pho tini yo sisouh ya pho no ongmai ou, ong khe si ya pho no chung ada le ongmai ou, ong ba ye tini yo naihoih saomo saing sna. Bo buskang MP election phaimo wo nung le nini vote moilo nang betha khe dam nang khe nai no le sbo no ri ye songsa ye hoih nai. Abo ma nung si ya nai nang ba ye, ang si ya nang ba ye tini yo joto bai salai ye khnalai nai hing ye nrao joto buskang wo ang phai mi sei. Bo buskang tal April sa kholpheh douhma wo khe MP election chini India ha manang wo no ong nai, hing khe Tripura wo pho no ong nai. Boro wo chung joto si ou, chini Tripura wo khe taoh wo khe party songnoi dei se hingmaimo thanng ha. Party le tongmo le Congress, CPIM, BJP, IPFT, Tipra Motha, abo dei kheno INPT, party le Tripura wo le gbangma tong ou. Tini yo chung naisuh ye sanma khe Tripura no se khasa khe salai nai. Party gbangma tong ou, are pho taoh wo khe party songnoi chouh song ye thanng dei kheno ma tong ha, abo le khe brekhe ong mi hing khe, CPIM bai Congress brao dol ha, hing khe tre dol ha rao khe ba le, BJP, IPFT, Tipra Motha, bo songtham, songtham songha khe ye, taoh wo Tripura manang wo se songnoi dei songtham sa kau khe dolnoi khe ye, taoh wo buskang wo batai le nma ong ye tong ou. Boro wo salthang khaoh bai le chung sanang ya, salthang khaoh bai khe kongklau, Tripura ni salthang khe kongklau ni song ha. BJP, IPFT, Tipra Motha pahla sing ye, chini ajang salthang khaoh bai khe ba le Biplab Kumar Deb, lai thanngnai yo Chief Minister ongnaiha bung, bung ong nai. Hing khe jang salka khaoh bai khe, BJP, IPFT, Tipra Motha la sing ye ong naima khe Kriti Singh Debbarma, bung khe Rajasthan ni brouh se. Hing khe tre keha tongphi ou, CPIM ching ye jang salka khaoh bai khe, Rajendra Reang. Hing khe tre keha tongphi ou, majama mungsa ang pore thanng ha, Jomatia, majama tang mung Jomatia keha bung pho no Tripura State Demand Committee hing ye dol khe ye tong ou, are pho abo le asuh so khe ye, social media wo bini baoh ye gbang brouh rao sithaih ya. Betha khe si ya ye taoh wo chini salthang Tripura ni slái le salka Tripura se betha khe ye, phaingmai ye hur hurunglai tongmo le chini salka Tripura khaoh bai se, abo khe sbo hing khe kongthai bara betha khe bangmo, kongklau rao le tini yo brao pho no hur hur khe ye onglai khna, are pho chini kongbara rao se betha khe ye onglai kuh khna hing ang ma choung ou. Abo dei khe ye taoh wo, BJP, IPFT, Tipra Motha la sing ye keha candidate Kriti Singh Debbarma hing ye mung tong ou. Bung nai khe ba le kongklau pho no so, arpho kongbara hing ye bini ong tong ou. Bung khe emne le BJP, IPFT, Tipra Motha. Hing khe bangmo sing khe Tipra Motha ni party candidate ni pho no choung, are pho, boro chung sima le bo Kriti Singh Debbarma le, bung le BJP ni se ong nai. BJP ni chirno bai khe se bung le ma bahcha nai. Khumbar se ong nai, aro bo ye bung khe BJP ni hing chung direct hingmai ou. Are pho Tipra Motha rao pho no abo no support ye, chini candidate hing pho no brao pho no samai tong, brao ni candidate pho no hingmai ou, are pho chung, kaham khe simai nai le, Kriti Singh Debbarma bung khe, BJP ni candidate se. Hing khe jang tre keha khaoh bai khe ba le, Congress khe CPIM pal khe onglaimo, abo khe chini mannang Rajendra Reang, chini Bru bodei khe se onglai tong ou. Taoh wo Bangma chung public opinion hingmo khe public rao le tma choungpai bi tong. Bo candidate keni yo le chini public rao le, chini logo proja rao le, sbo no vote ri mchu, sbo no khatung, khatung ya abo dei rao taoh wo sunglaimo wo, bangmo sing khe, chini Rajendra Reang no se ri khe hamnai, ada khe ba le, Kriti Singh no se, Debbarma no se ri khe hamnai hingmo deimo wo public rao taoh wo betha khe ye gulma ong ye tong ou. Hing khe salthang Tripura khaoh bai le samai ya, salka Tripura khaoh bai khe, kaugboi thih no salai thanng ha sing khe, taoh wo asuh gulma nai kroi. Tini BJP ni candidate se Kriti Singh mang hingmo ong khe asuh so gulma nai kroi. Tipra Motha pho no aboro Tipra Motha BJP are khe pal ong ye, Kriti Singh candidate hingmo baoh ye se tini yo sisa gulma ong ou, abo khe tma bai gulma sing khe chung joto si ou, lai thanngnai yo assembly yo, Tipra Motha ni MLA bung Kaubru recognize khemo wo, oppose khemo no tui ye, bangmo sing chini Bru rao khe khaphang wo sa ye no thanng ha, khaphang sa ha, khaphang sa ye, bo chung no chini nangmo no, chini nangmo saingmo no boyang nai ha se taoh wo bo BJP yo hahphai thanng ba ye hingmungma no pho no tuimai ou. Abo dei khe ye, tre mungha chini Bru rao taoh wo, chini mannang Rajendra Reang no ri khe se hamnai, paithou pai ya thou hingmo wo tre mungha phaimo khe tma ong ba ye hing sing khe, chini Bru rao minister keha pho mai ya, abo dei khe ong thanngmo no betha khe mkha salai ou. Chini BJP party yo pho, MLA chini mannang Pramod Reang tong ou, bung pho, minister mai ya, hing khe, jang Tipra Motha wo pho chini MLA keha keni tong ou, Bru wo, brao pho keha pho minister mai ya, abo dei khe ong thing yo, chini Bru manang no hing sna jang, bangmo sing jing chini salka khaoh bai khe, Bru se bang, chini Bru rao bangmo khe jang salka Tripura khaoh bai se bang ye tong ou, aboro wo chini Bru rao khakoi mdei alam dei khe ye BJP ni sahka, BJP sorkar sahka wo ongmo le tre mungha ya taoh samo sei, chung minister mai ya ongmo abo no khakoi ou, ong khe tre mungha khe ba le Kaubru recognize khe mani hing ye salai tong thing yo, jang chini, Tipra Motha ni opposition ni MLA se bodei khe, boya ong dei tma dei khe kau samo no tui ye Tipra Motha party no khe hamya ya chini Bru rao bangmo sing, ong ye, abo taoh khe Tipra Motha bai BJP se pal ong nai sing khe aro wo sisa, khaphang wo suya ong ba ye tini yo se, abo, aro abo ong ba ye se tini yo, chini CPIM ni candidate houhgra Rajendra Reang no se ri khe hamnai hingmo public rao betha khe ong ou. Hing khe tini chung joto sipai ou, central wo, taoh wo ha yaphang wo, ha tui tongnai le BJP sorkar hing si ou, hing khe state wo ha tui tongnai pho no BJP sorkar hing no sipai ou, are hing pho sidaoh siya khe chini Bru rao khakoilaimo le, bo taoh samo se, are ong mi, chini BJP sorkar je ha tui tongnai rao, chini Bru ni khakoimo no pho spingmai khe betha khe hamnai hing ang keha personal YouTuber dei pho no ma choung ou tini, bangmo sing chini Bru rao BJP no support ye tong ou. Hing khe especially no pisa saikau khe sing khe, wang khe ye chini resettlement kta chini Mizoram ni phainai rao pho no bangmo sing le chini BJP party no no support ye tong ou. Abo dei khe Tripura tongnai pho no support ye tong khna hing ye ang ma choung ou. Support ye tongphi pho taoh sa dei khakoi ala ye peng ya khe ye, lai thanngnai rao chini, Bru songrongma mthoh rao chung press meet khemo rao pho nuh ou. Bo taoh mo election le boycott se tong sna, ri ya se tong sna hingmo rao pho, tma ong ba ye sing khe chini Bru pho, je jama party yo pho MLA kaham rao tongmo no pho minister keha daoh daoh pho ri ya. Tini Bru rao Tripura wo bangmo kbangma tong tongmo wo, naikhlai nuh ya dei, cheh ya dei, hai ya dei khe ye sorkari ong ong ba ye. Tini yo Bru rao khakoi ye abo dei khe ong sei. Hing khe bo Kaubru recognize ni kautma wo pho tini rimainai le state sorkari, BJP sorkari ong tong ba ye. Tini opposition lai thanngnai yo se, objection sasu khe phinang pho, brao se ruling tongmo dei bo no phut ha do ye, bo Kaubru recognize rao no pho, assembly rao wo tre le achouh snam se nang sini ya, committee no khathoi ha re pho official khe le Kaubru recognize ong ha Tripura wo hing ye, baihkhouh ri yagmo kroikho khe ong ye tong ba ye, abo dei rao no pho, chini BJP sorkari ongnai rao se phut ha, bo no do ye, de ongnang khe mai mi ong sing khe, betha khe ye chini Bru rao mkha koimo ham thanngnai hing ye ang ma choung ou. Hing khe Tini keha pho, ma hinai politics, political wo le keha jati pho, keha brouh pho, mungha lap kroi man le hah pho ya nang, nang pho no nangkhruh ya. Hing khe mungha suh bini baoh panda wo ham panda tongnai sing khe se abo brouh rao nangkhruh nai. Are ya man le nangkhruh mchu ya, phaingthoi mchu ya no ong ou. He aro baoh ye tini yo, chung lai thanngnai chini gbangma social media wo chini news reporter rao ong khe, chini YouTuber rao public opinion hing ye gbangma, bere bere ye kau sungmo rao wo bangma sing chini Bru rao ma chá pho tongthou, ma che pho tongthou, samung tangmai pho tongthou, tangmai ya pho tongthou, chini mannang Rajendra Reang no se vote ri nai hing ye bangma sing sapai ye thanngmo rao pho. Tini chini Bru ni khaphang wo betha khe ang sana, sa ye, sana khna hing pho no ma choung ou, are ong baoh no bodeima kau rao baihkhouh ye thanng ou, skang phuh rao le MLA election rao wo le bo, bodei khe sanaima pho no kroithai, are pho taoh wo khe Bru ni khaphang wo betha khe sa ha. Are ong mi chini je party rao, CPIM, Congress phongthou, BJP, IPFT, Tipra Motha pal phongthou, chung bo minister rilaimo deima rao wo betha khe saijing ye khe ya sing khe, jati keha keha no khe noisuh te mdei, jati keha keha no khe haba kaya khe te mdei khe khemo rao pho, betha khe jati yo mkha salaimo rao baihkhouh khna hing pho no ang betha khe ma choung ou. Abo dei khe tini development pho aro no, election chung je jama party pai pho se Bru ni khe le gbang se wahala le lap kroi dei khe se ma tong thanng ou. Tma ong mi sing khe nai di taoh wo, chini North Tripura wo bai tre tre South phongthou, Dolai phongthou, tre being ni jati tongmo zaga le si ya, brao sathou. Arpho chini Bru tongmo zaga wo khe lama pai ya toi kroi, lama pai ya school kroi, toi kroi ongmo sro song ye tong ou. Je jama sorkari kam pho phaithou chini sahka wo, aboro wo chini Bru no le nai ya dei, nai ya dei khe no ong ye tong ou. Tini, central ching le scheme kaham rao, PTG ni scheme rao phai ou, PM Janman hing ye nuhmaima jat jat rao kaham khe phai ou, are pho tma abo ba, rinai rao de hamya pho si ya, ong khe jang mainai rao de tangle nai pho si ya, ong khe lama rao ba central ching ba Bru para lama khe nai, toi ri nai rao ba wai pho phai ya de pho si ya, tini krung ye buju kroi kroi khe ongmo rao ba. Bo ba sorkari hamya nai pho si ya, chini Bru hamya nai pho si ya. He bodei khe ongmo ye tini yo election ong nai khe chini Bru rao le mkha ling lai ou. Being ni jati khe election buskang khe, bazar set kaham, para kaham khe nai, development kaham, school kaham, college kaham mai nai ha, chung saing la naima somoi kaham hing ye, being ni jati khe election ni buskang khe jala ka ou, tongthoh ou bele. Chini Bru khe election buskang khe mkha bang ou, leinglai ou, uanalai ou, are bia, are bia, are bia, are bia khe ye, ma khakhla su kau sa tongnai bia, phruh khe tongnai bia, mnoi tongnai bia, kah tongnai bia khe chini Bru khe election somoi souhphai khe onglai ja ou. Are ong ba ye, kha sa ye no ma tong ou, betha khe ye, tre being ni jati le election boycott nai pho, tma khe nai pho, hingmo rao le chung khna nai mi nuh ya, khna pho khna ya, being le abdi ma rao the bo sanai kroi arpho. Chini Bru le NGO keha kenoi rao le boycott khe tong khe se hamlai, hamba ndou hingmo rao se ma sa khouh khouh lai msong ha. Abo le tma ong mi sing khe, are choung bukthaoh, are choung bukthaoh, are choung bukthaoh ong thing yo. Khaphang wo ma hing nai, je no ri pho lap kroi, ubo no ri pho are, ubo no ri pho are khe ong ba ye se abdi khe kau baihkhouh ou. Are ong mi, chini Bru ni vote no lanai sing khe, chini Bru ni saingmo no pho pura khe nang nai. Bo party, bo party hing ye samai ya. Je party phungthou, chini Bru mang ba ye mkha kui ye tong, abo no spling ya nai nang nai, are ya khe Bru ni vote le jema tang mai ya ongmai pho tong ou. Ong khe Bru ni vote mai ya ong bai pho no, chemaimo no lama pho no tong ou. Bru ni vote ksaih sing khe ongmo bai pho no, tini party yo chemaima hawang tongmai ou. Vote keha bai se pai thanngmai ou, vote keha bai se chema thanngmai ou tong mi. Tini yo chung betha khe ye, chounglai ni pho no palma sing abdi khe chini, lgo proja je thing zaga tongnai, hamsuh akona tongnai rao pho no chung betha khe ye taohmol election no betha khe ye chung choungsouh ye khaphang bai kruh khe ye, choung ye chung vote ri ya nai nang nai. Chung skang skang pho no vote ri sa phai ou, are pho tre bosi saisa vote ri pho chung le mkha wo gian kruh khe choungsouhmo bai yamani vote ri mi ong ha sing khe, chini la ham panda le hei bobo no tongnai. Jesuh ha chung ong tong pho chini chámung le kongdaoh kongdaoh no ong tongnai. Kau khe chung khe brouh wo ong ba ye chini chámung le kongdaoh no ong nai. Are ong mi, chung betha khe ye choung nai nang nai. Bo phainai election ni bo panda wo chung kbangma jejama samo rao khna ye nuh ye tong pho, chini hampanda, jati yo hampanda, para wo hampanda mungha mai ya man le, chung betha khe choung snam ye vote rao pho rilai mai sing khe hamnai hing ye bo election, MP election no naihoih saomo no sisa joto no sa ye ma phrim song ha. Khakchangmo kauma sao khakchang ha.